Presbyterian Church of India, Rongklarbong Presbyterian Church Sino Diphu Pastorate ameipi, arkoi ni phai kre troksi pen pangcheng ponsi, pini arkoi ni phai kre sir kep an ni thoma pharman, Rongklarbong Presbyterian mondoli along mesen pen me paman pon. Lason si Diphu Pastorate ameipi ki parlo kadokave mondoli kre sian chitong pon. Jai mega teng pen arkoi ni phai kre troksiar ni pen me pangcheng ponsi, ni phai kre nar kep mate bhom tia jo karchu ame hut mondoli asa ratis rong phar pensi arna malam than ponlo. Lapenan parta bangso me pi arna malam ki en pon ke ahok pe pen arnam akam claim non puathe pi en ponsi mondoli asa dorsing teron pensi arna malam than ponlo. Lapen pastorate khoyar Diphu mondoli khoyar tumpen lun parjupon. Lapen anaro por phai sirachiti ma por pen sacrament mate hemphua an kichu ame Reverend Lal Hlan Moya ahin pen pachun ponlo. An parta por phai trok pen kangdu kardom ame kachipaim phupon mondoli asar Joyram teron pen me chapaim phupon si Reverend Lal Hlan Moya pen si puthot arnamalam jumisen parju ponlo. Bangso pastorate me pi ki paman pon along kadokave bang pharo trok su se armu aphai chi tongpon si mesen pen inkora sir kep aphong Diphu pastorate me pi Diphu Rongklarbong mondoli along peman ponlo. Diphu Pastorate angkang along Phong inkora sir kep Diphu Pastorate me pi ki damtang phai ki trok si pen non ki sir kepan ada Rongklarbong amondoli long si peman ponlo asila bangso ka peman pon na hot ile tum Diphu Pastorate sunim so mai pen phansi tame labangso kero karcho ame phan leer cham ki pg ko pen ajok lun kero ame pen lake lun je phon itu labangso jai me ke sek itu pidunong ake ile tum dppr ne mate Diphu Pastorate sunim so ame pen itu nang chitong nu pen lun tame pidunong Delegates of Han lake bang hini si chetoy dulo delegates bang hini chetoy dulo la pena mondolitin pesitame a delegates bang ke itum bang captain minut na person pensi chetoy lo full members ai sub pensi bang so amai pielo delegates bang mondolitin la pen psd tum chetoy dulo Diphu pen govintiso Rongklarbong live.